Kidamtang ni Phai Player ni Additional Chief Medical and Health Officer AFW Sai Hem Along inu dipua hitialong beha klembang Pankaj Jain District Media Officer Chamber along tala kanghap dam check po puthak hur chodutlo Laso puthak kidamtang ni Phai Krek Thomani Additional Chief Medical and Health Officer along ahok peralam theki longjap han pen Hamphang Asong tumpen adim malong an humridam no Bangso kahumri da mahu chukumar atum pen lamthe nang chapaklang dun Pankaj Jain amunit atum wangveklo la pen ajaha atum pulo wangve pusi pulo la se alam the hini alam ki dukok jo nile tumning kang samse dukoklo la sila soputha kolo bangsa hokma pu ki patini je phan pini Karbino Thomas Council Secretary Rajesan Terang phan panongsi ahok pet kang cyclong je phan KNO KSYC KNYC AIKNA Asong tumpen Pinpur alo kepajir nang koklo putang Hamphang Asong tumpen pirang ket hingno nang pachini dun Pini landak song chingrum pen nilitum ada ke bang athila bangke kedam tangani March 13 ni nilitum additional halada rongkhelan additional Chief Medical and Health Officer long nilitum rongkhelan opet alam kapatini ma sedam la Pankaj Jain kangker ve kalama putha hudak dampen nilituman officers lapen aja katum astaf anu nagithan mangke alam the bang chicken kida akapre kapre lopuson se do inut atum pulo wang inut atum pulo wang bi son sala padak nani kudo lapen aku nilitum hala so puthak tarlip lapen nilitum ninggang samse do koklo kopi pot ma pulo potang te hala bang so ni UDA ke hai mat hanse sangho ke hai pen ke alang ni gepik lang ateng de joint director pen si kang laing hap kan ker phan alang ipan order mate lam toi pi se pu sadame hala bang so joint director pen lam toi pi hala bang so notification ma sabe adun thu jong se a hok pet mate repairing lo potang te order ke do vek nang ji athe kam lo potang ne order do nang ji la pen cheng lok tender la person ni do nang sadame ni litum phan ke tender la punang paklang te la pen order te potang paklang la pen adun thu kijut si appoint bang ke alang litum kaning je bang ajak tum bang anonymous lo media thing bang a hide la person ni thek long sadame media thing bang hide sadame ni litum statement nang thanun join lo je la dak bang ke bang lek salang tum hin bang ka ta salang itum statement office ang mo sadame statement ki pi bang ke chingbar ma je chingbar apot si nilitum labang su hini statement do ko ka posi nitum ningang samse ji peklang si nilitum formally labang so putha hok pe kang sai long nang ji pura pini nilitum secretary ya ki hai in charge health and family welfare department Karbino Thomas Council panong se nilitum isi Pinpur alo pajir lo ladak long nilitum demand ke labang so putha bang lapugan no immediate tong se court pen high level inquiry do nang ji labang so putha lapen prabjin pen Pankaj Jain trading license bank ing thanang ji lapen adun thu prabjin pen alangli contract ka choklem hala bangso a registration bangke in thanang po apot si nilitum a demand la son thoma demand ni nilitum piklang elo la si nilitum a hokpe rakang sai long niti ke nilitum ya akhiji News report Carbin Long Life